Sinimá tí gbogbo wa ti ń retí apá kẹta rẹ̀. Báyìí ni a ṣe rí tí pùrùdúsà fún sinimá náà tó ń ṣe actress Fisáyọ̀mí Àbẹ̀bí bí ó ti jẹ́ kó di mímọ̀ fún wa ní àná wípé Láfíndárà apá kẹta pé yóò jáde ní on the 19 August 2026 èyí tó ń ṣe ọjọ́ Wednesday next week Wednesday ni wọ́n ní apá kẹta sinimá náà pé ó máa jáde síta. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní àti apá kejì ẹ jẹ́ kí a lọ wò ó kó tó di pé apá kẹta máa jáde síta. Àti fún àwa tí a ti wo apá kìíní àti apá kejì ẹ̀kọ́ wo ni àwa rí kọ́ ní inú sinimá náà ẹ jẹ́ kí n mọ̀ ní comment section. Àti wípé òṣèré wo ni ẹ̀yin nífẹ̀ẹ́ sí jùlọ nínú fíìmù Láfíndárà ẹ jẹ́ ká tún mọ̀ yẹn náà ní comment section. Kí a lọ wo nǹkan tí ó padà gbẹ̀yìn Láfíndárà kí a mọ̀ bóyá títì tí Ọlárónkẹ́ tì bóyá ó kú ni o tàbí kò kú àbí ó kàn fi orí gbálẹ̀ lásán ni. Kí a ṣà lọ mọ ìgbẹ̀yìn Láfíndárà nínú Láfíndárà apá kẹta ẹ jẹ́ ká watch out.